Жалғастырамыз өзгеде ақпараттар. Канада құндызы, Австралия мутоны түлкі терісінен тігілген ішіктер. Әрғайсы өз алдына ерекше. Сәнкой бикештер үшін эксклюзив тондар да бар. Сауда алаңы тағы да жаңа топтамамен толықты. Мұның барлығын Алтай сауда үйінің 4-ші қабатында орналасқан Союз Меха жәрменкесінен таба аласыз. Бұл Ресейдің Пятигорск қаласындағы зауытта тігілген тондар. Ақтөбеге тікелей өндіріс орнынан жеткізіледі. Ұзын, қысқа жеңді, жағалы, жағасыз, ұзын етекті немесе келте тон. Жәрменкеден бағалы шіктердің алуан түрін табуға болады. Барлығы да табиғи теріден тігілген. Жақында сатылымға ерекше үлгідегі құндыз тондар қойылды. Трансформер норка. Жаңадан трансформер тондар әкелінді. Қалауыңызға қарай ұзын немесе қысқа болады. Капюшоннан жалықсаңыз, алып тастап, тік жағаны оңай орнатып аласыз. Сондай-ақ заманауи үлгідегі сәнді құндыз мутон бас киімдерді сатылымға қойдық. Келіңіздер, өзіңізге ұнағанын таңдап алыңыздар. 30 жылдан астам тарих бар Союз Меха компаниясы соңғы үлгідегі сәнді тондарды шығарады. Тұтынушылар үшін көрмеде тері және былғарыдан тігілген 5000-ға жуық топтама қойылған. Пішімі де әртүрлі, тек өзіңізге ұнаған модельді таңдаңыз. Сатып алушыларға жеңілдіктер қарастырылған. Скидки есть на мутон. Құндыз ғана емес, мутондардың түр-түрі бар. Сапасы жақсы, дизайн да ерекше. Ауыр емес, өте ыңғайлы, әрі жып-жылы. Мысалы, мына мутон тондарға 50%-ға дейін жеңілдік жасаймыз. Екінші деңгейлі банктер арқылы алғашқы жарнасыз, пайызсыз несиеге де алуға болады. Тондар жәрменкесі Алтай сауда үйінің 4-ші қабатында өтуде. Мамандар сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін үзіліссіз және демалсыз қызмет көрсетеді. Көрме жәрменке жаңа жылға дейін жалғасады. Дана Байқыз, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.